العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Sure Hucurat ayetin Bir Tur Seyda. Sure Tur Sure Tur Tur, Tur. آه عفوا Sure Tur ji ayeta 44 heta axir heta dawî inşallah. Di tîbî de jî rûpela 64 îro 22 Ramazanê ji sala 1444 pêşem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإياك رقم عين البيت جو هاتشتهي كيجان سيدان 444 ولا رقم den gelmez ha. والله أري خدي أوصال طيب 1444 بلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. وإن يروا كسفا من السماء أجر أوين بباور أبيكم بحثوات كر ببینن کو ji آسیمانا من السماء چه هاتیه پارچەیەک کسفا قطعة وەرێ بسەرواندا کەتبێ یعنی ساقطان ئەوێ چی ببێژن؟ دێ ببێژن ئەو معلوم ئەوێها بەرێ خۆ دێ باد ئەو وادگو چی؟ گو ئەگەر کوڕاستە کەژمەرە قطعة من سر سر ما سر تقول يلحق فسقط علينا كيس شيء حجارة حجارة. علينا كسر من السماء أبلي. إجا أو آيات بري خد دبي آياتي سيد زمخشري الله أعلم دي بحث بك. إجا دبي أبي شو ببيجن ديسا إيماني ناينن ديسا باوري ناينن وديسا فهم ناكن كوي عذاب. إيش بيجن؟ بيجي أو عوركي بسر هبدا كوم بوية أو ديسا إيماني ناينن ديسا إيماني ناينن وباور ناكن كو عذابه. بيجي شلون نورمالة تشتكي نورمالة. هناك عودة تيسر هف كوم بويا وهي باران جوالي ولكن سيدنا زمان شو قلت الولد أي كلمة زيادة بكي بيجي يعني هي باران يعني أو تأويله يعني أو لفظ آيات دتنا يعني. يقول سحاب مركوم يعني لا يؤمنون. Sahabın merkuvakta top toplum ve gram bağır ve ya genelde avri baran eloma yani avri baran. أو هنا إجت محط أو عوري بارانية يعني محط جي عدم الإيمان. قال قول مثلا ما معنى كري يقول ورقرا ما كردي ما قلت أو ديسا إيمان الناين. ها نحو محط إن يروا كسفا من السماء ساقطا يقول سعى مركوم. الغاية من قولهم عدم الإيمان. للقرى زحف المفسرة الغاية من قولهم عدم الإيمان بالعذاب نازلة يعني عدم إيمانا بعذابه يعني قبول نكرنا عذابه يعني قبول نكرنا معجزة يبجن شيء يبجني بارانتي معلوم ما حد يسايك يعني خلاص هيك. Rejbuk daima javra baranı dibinin ve tala avreki bir servanda bişine ve avri aneka ve jvara azab be kevir bine gerçi binji ev tahmina hatta kune servanda baran tahmin. أو ناكل أبدا يعني يان أمي بيجن جزاء الشرط تشتكي عامة عدم الإيمان ينجي عدم الإيمان بالعذاب والإمطار. الإمطار يعني شهادنا مطرية بلي. فذرهم إيدي توان دحالي وان بهلا معلوم. هناك مفسر بين فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. خذ جرافي أف ذر أف ترك منسوخة بآيات قتالي بآيات سيفي بآيات جهادي. لتيد الجورة بلاغتها مختصرة به جارنا أمر جبوتشية أمر جبو تهديدية أمر جبو تهديدة وايا فذرهم درجوا بردة وطحالي وادا بهلة. لورا أف خطاب جي نجبو تمامي كافرايا. Bilxusûs em behsa ehlê Bedrê îbê kir, ne we îbê federhum heta yulaqû yewmehum lezî fîhî yus'aqûn. Ehlê Mekkê, muşrikên Mekkê ne. Ne ne ew ê ku di Bedrê de bên kuştin dibê ya heta yulaqû yewmehum lezî fîhî yus'aqûn. Yanî zehfê mufesira dibêjin murad pê Bedr e, ne we herba Bedrê ye. Bedrê bê kirinê xîtab dibe çi demîr dere bal muşrikên Mekkê ve ye. Belê, ehe. Yanî ji bo wê em ne hewce bêjin me nesx di vê ayetê de heye. Lewre federhum ji bo tehdîdê ye. Yanî dev ji we berde wekî min qebîlî tebbet yeda ebî lehebin we tebbe yanî la yu'mîn. E, sewaun aleyhim eendertehum em lem tunzirhum la yu'mînûn. Yanî lewre ev li ba ilmê Xwedê Teala sabit bûye ku ev ê îman neynin. Ji bo wê em bên federhum yanî êdî tu wan bi halê wan de bihêle. Ne ku mana wê dev ji wan berde, teblîxê ji wan re neke û wan bihêle û li wan nexe û cîhadê neke û qîtalê neke heta ku em bêjin nesx tê de heye. Ez bêm îhtiyacî ba vê manê nîne. Lê em bêjin tu wan di halê wan de bihêle heta ku ew çav bi wê roja bi roja xwe bikevin. Malûm yewmehum ew îdafe roja xwe, roja ku yanî tê dibê Î roja te werê, ne ji wê qebîla kurmanciya me ku em dibêjin î roja te werê, yanî ew roja ku ji te re î yê pir giring e î werê yanî. Ew kîjan roj e, ellezî fî yus'eqûn, ya ku ew tê de dê bêne bêhişkirin, yê bihiş bibin, yê yê bên sa'kirin, yê bi dengê bilind yê ji hişê xwe herin. Belê. Yanî ev sa'kirin ji sa'qan mirinê ye, yanî kes ji wan namîne. Ê malum îca teyt ew li gora evê sê da teyt li gora îca tewîlê ye. Îza qulte yewmehum yewmu mewtihim hada ne ev manek e. Îza qulte yewmehum yewme el bedr îza qult ev dido ya jî tê bêjî çi dibêjin yewmehum ew yewme el qehtî ne wa teyt ew heft salê. Nutîxet Sûrî Nutîxet Sûrî Tesayî Qemedî Samawatî dibêje. Ya jî tê bêjî yewmehum. Yewm el Bedr ya dibe yewmehum yewm el qiyame yewmehum yewme cehennem malûm ew li gora wê tê li gora wê tê yus'eqûn jî tê mane kirin. Li gora wê em ê yus'eqûn jî mane bikin. Lê lafzê wê bêhişkirin e yanî lafzê sa'eqe em li ser manekî am bêjin û li gora tewîlê malûm û dikarê biguherînin. Îca ew kîjan roj e? Carek din jî dibêje, Yulaqû yewmehum, yulaqû yewme la yugnî anhum keyduhum şey'en we la hum yunserûn. Ew roja ku hîl û pîlên wan, tê kurmancî de em dibêjin yanî dibê keyda wî, filan kes keyda wî heye çi ye? Kurmancî ev e, hîl û pîl. Wekî Seydayê ew jî dibêje ne, Seyd Elî Findikî jî dibê, bê Elî rabe wiha nabe, bi hîl û pîla çê nabe. Bi hîl û pîla çê nabe. Ew roja ku hîl û pîlên wan dê tu feydê nedê wan. La yugnî anhum. Yanî yê wan îgna nekê ji ezabê û ji hîsabê. Ha û alîkariya wan jî dê neyên kirin. Yanî yê gora xwe yê alîkariye bixwazin lê ne ji teref Xuda, ne ji teref mebûdên wan, ne ji teref pût û senemên wan, ne ji teref başqan û başbeqanên wan yên alîkariya wan neyê kirin. Belê. Ew jî derbas bû. Îca we înne lillezîne zelemû. Malûm duh jî me got, me got çi? Me got carna bilxusûs di Quranê de ev zehf e. Îzhar fî meqamil îdmar. Limaza? Litte'mîm. Ne ku yanî ne ku lehum lehum ezabun dûne zalîk welakin belkî ji wa re jî û ji yê mîna wan ki çiqas zalim hebin. Ji bo wê Quran di wê de te'mîrê te'mîm kir got we înne lillezîne zelemû ne got we înne lehum ezabun yanî. Got we în ezaben yanî got çi? Got we înne lillezîne zelemû mutleqa yanî amen çi ev bin û çi yê mîna wan bin, yê muşrik, yê zalim, yê li hember dawa Îslamê ku derketî çi ye? La înne lehum ezaben dûne zalîke. Erê ev ezaba ku îca tabî dûne zalîke dîsa em ê bêjin. Yanî ew ezabê axiretê beriya wî ezabek dî heye. Eger em bêjin wela Murad ji yewme hum me got bese roja Bedrê ye. Înne ezaben dûne zalîke ji xeynî wî ku di roja qiyametê ye. Yanî ew yewme hum bi çi maneyê bê ew dûne zalîke manekî din e. Heta hinek alima tê gotiye Murad pê ezaba qebrê ye. Belkî Seydê Zemexşerî jî wisa mane kiriye. Ezabê qebrê jî dibe ezabê diha bi şûnda jî dibe evê qiyametê jî dibe dibe ha dibe. Belê yanî li gora yewme hum em çawa mane kin? Em ê dûne zalîke jî li gora wê mane lêxin. Elmuhim em bizanibin ku înne lillezîne zelemû. Ji bo yên ku zulmî kirine ezabekî ji bilî ezabê axretê yan jî ji bilî ezabê ku me derbas kirî ji bo wan heye lê belê pirê wan nizane. Xweş e. Wasbir li hukmî rabbike. Malûm daîma piştî dawê sebr e wekî wel esrî innel însane lefî xusr eger îman hebe, emelê salih hebe û te tewsiya heqiyê kir miheqeq li wê dê çi heye? Eziyet û zehmetî heye ji bo wê wetewasew bilheqî wetewasew bisebrî me got. Yanî di vê de jî wesbir ev jî pey wê ye. Yanî çax ku tu dawa ji wan re bêjî û biya te nekin û li hember te derkevin yan jî qîtalê bi te re bikin, lazim e tu çi bikî? Wasbir li hukmî rabbike, tu xwe neda paş hêca. Vêca tu li ser hukmê Xwedayê xwe sebrê bikêşe. Yanî mesela ku me mane got, me got eger ev însan dev ji we berde heta roja tu bare bikevî têkoşînê, ne tu bikevî şer, ev sebr bû çi mana wê? Yanî sebr bike li ser wê herbê, li ser wê eziyetê, li ser wê qîtalê, fe inneke bi'eyûnin û netirse, wasbir li hukmê rabbike û netirse. Lewre fe inneke bi'eyûnina, fe inneke bi'eyûnina. Vêga ji xwe Seyda Zemexşerî Allahu anhu bibêje ew çima îdafa cem'ê cem'a eyûnê kiriye, em ê wê bêjin, lê belê qadî Tabîrekî wisa xweştir dibe yanî tabîrekî îlawe dike dibê qey dibê de î nebe dibê çi fe inneke bi'eyunina dibê cem'a bi'îtîbarî kesretî enwa'il hifzî yanî tabîrekî wisa wekî wê dibêje fe inneke bi'eyunina yanî dibê çima gotiye e'yun lewre ji çarteref ji dehteref em te muhafaza dikin. Ev e ew bi'îtîbar muhafaze ku zehf e, Xwedê Teala di vê de di Quranê yanê em bên çi gotiye cem'e kiriye gotiye e'yun. Wela wela di sûreyê tê nebî ew ne dibê wele tusna ala eynî yanê bi îfradê jî hatiye gotin. Îca wê de dibêjin dibê ufride eynî li'enne el-mudafe ileyhî mufredun. Ne we eynî mufred e. Îca gotiye bi'eyunîna çima cem'e kiriye lewre na cem'e. Lê ev ev yê gotina qadî Daha kûrtir û xweştir ji min re hat. Ji her terefî de te muhafaza bikin loma eyûn bû. Belê belê seyda ji bo yanê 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 hifzullahi leyse min cihetin wahide leyse min cihetin wahide yanê min cihatin muxtelife ji bo wê cem'a eynê eyûn aniye ew xweş e. Belê em derbas dibin. Bê guman tu di bin çavdêriya me me de yî. Belê. Îca wesebbih bihamdi rabbike dema ku tu ji xewê rabûyî mesela ev ta maneke ye yanî hîne teqûmû malûm Quran negotiye ji xewê. Yanî Quran gotiye wesebbih bihamdi rabbike hîne teqûmû dema tu rabî hemdê Xweda bike. Ê ev am e mumkin e tu ji xewê rabûyî. Subhanallah elhamdulillah be. Tu bê tesbîha Xwedê malûm tê hinek dijî îşaretê bal mêjê ve jî mutkarî bike ne we? Yani hîne tequmu min min merreteynî yek min min el-leylî ew tê mêja sibehî bikî mesela. Hîne tequmu min medcaike li mêja sibê ye. Na eger ku tê ew îca qey tê adetekî ereba jî qeylûle heye yanî piştî esrê wekî dibê tê rabî ji bo mêjê ew cixê esr e Ev e mêj esr dikeve tê de. Wa min el-leyli yanî mexreb û eşeyê dikeve tê de. Fesbehû, fesebbihû. Wa îdbar el-nucûmî ew jî îşaretê bal mêjekî ve dike. Yanî mutkarî bi şeklekî îşaretê bal mêjê ve jî bike lê zahirê Quranê ew e dibe. Tesbîha Xweda bike, tehmîda Xweda bike, hemdê Xweda bikişîne. Dema ku tu em bên tu ji meclisekî rabûyî heta di hinek alim Vê de rîwayetekî, hedîsekî rîwayet dikin, dibê hîne teqûmû, dibê kâne Resûl sallam ba'de nuzûlî hâzîl âyetî lâ yeqûmû min meclisin illa kâne yeqûl estağfiruke Allahümme ve etûbü ileyke ne subhaneke Allahümme bihamdike. Subhanallah elhamdülillah. Yanî dibê ev ew jî delîl e û di vê de de emrê Xuda bi çî hatiye kirin hîne teqûmû yanî min eyyi meclisin teqûm. Min eyyi meclisin teqûm, min eyyi min el-leylî en teqûm. Yanî ku qiyamekî çêbê ji meclisekî, ji em bêjin ji xewê, ji ewêkî tê çêbê tê tesbîh û tehmîdê bikî. We min el-leylî belê di hinekî ji şevê de jî tesbîh û tehmîda Xweda bike û piştî windabûna stêran de jî. Ew jî di wextê seharê de, di wextê em bêjin Wextê piştî yanî beriya mêj beriya tavê yani. Tu Xwedayê xwe. Ba min nûcî ku tu ber mêja sibê çi de ku stê dikarin Tam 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 mêja sibahê an mêja duhayê filan yanî mumkin e yanî. Çunku idbar malum ew ba'dehu yanî ew mumkin e ku dirêj jî bê. Xweş e. Tu Xwedayê xwe ji her kêmasî pak û munezeh bidêre. Belê. Em mêzenin ka Seydayê Zemexşerî çi gotiye. Belê. El-kisfu, el-kisfu, el-qit'atu. Malum, kisf mana qet'e ye, lugewî mana wê. Ve huwe cewabu qewlihim. Yanî ev ayeta in yeraw kisfu min qemseti îşaretê bal çi ve dike? Bê îşaretê bal gotina we ku digo, Ew tusqite s-sema'e kema ze'emte aleyna kisefen. Ew tusqite s-sema'e di sûreyê Îsra ayeta 92 de Di wê de Xwedê Teala yanê dibêjin çi? Ji Xuda ji pêxember dixwazin, Ew tusqite s-sema'e kema ze'emte aleyna kisfen. Êdî de Welen nu'mine li ruqiyike heta tusqite aleyna kisfen mine s-semai. Belê. Welen nu'mine li ruqiyike. Heta tusqite aleyna ew tusqite. Gelek tişta dixwazin. Ew yekûne weke kenzûn mîn da miçîk diyar gelek tişta dibêjin. Erê wele tê bîra min jî. Dibê çi dibê weleqed welen weqalu len nu'mine leke heta tefcura lena minel erdî yenbû'an ew tekûne leke cennetun min nexîlin we înebin fetufecirel enhare xilala tefcîran ew tusqite semae kema ze'emte aleyna kisefen Ew te'tiye billahî wel melaîketî qebîlen ew yekûne leke beytun min zuxrufin ew terqa fis-semâî ve len nu'mine liruqiyike hetta tunezzile aleyna kitaben neqra'uhu qul subhane rabbî hel kuntu illa beşer resûlâ. Belê. Yanî tiştê ku hûn dibêjin Wala ter çi dibêjin? Însan e anca Xwedê bide ez bikim başka çarekî min neye. Belê. Yurîdu ennehum li şiddeti tuğyanihim ve înadihim lew esqetnahu aleyhim lew esqetnahu aleyhim yanî ew ezab me em li ser wa de birjînin leqalû ê bêjin haza sehabun merkûmun ba'du fewqa ba'dun hatiye komkirin yumtiruna belê yê ev ji bo ku baranê ji me re bînê ve lem yuseddiqû ennehu kisfun saqitun lil ezabî xweş e. Ve quri'e belê hetta yulaqû hetta yulaqû me got çixwe ew qîraata me ye hetta yulaqû yewmehum ew qîraata me ye û îca elqa yulqî leqiye yelqa jî xwendine ne we we yelqew hetta yelqew yewmehum ellezî fîhî yus'aqûn mana yek e îca yus'aqûn me bi namechûlkî xwend yan jî yes'aqûn Sa'aqa yes'aqu Sa'iqa yes'aqu yanî mate yanî heta yemûtûn we quri'a yus'aqûn jî ji xwe qîraata me ye yuqalu sa'aqahu fesu'iqa yanî bi ku mutawa'a ye we zalike inde nefxetil ûla nefxetis sa'qî ew behsa em bêjin qiyametê ye. Belê. Elemetê qiyametê, beriya qiyametê. Ve inne lillezîne zelemû ve inne li haulâî zelemetî dibêje mêzine. Ve inne lillezîne çima dibê ve inne li haulâî zelemetî? Seydayê Zemexşerî îşaret dixwaze bêje ev e izharun fî meqamil idmar. Izharun fî meqamil idmar li ecli te'mîmî. Ne ku ev tenê ha, ne ku ev li haulâî zelemet tenê feqet. Erê dibê murad ew e, lê belê te'mîm kiriye ji bo ku zalimê dijî bikevin tê de, hemî zalim bikevin tê de, ezaben dûne zalike yanî dûne yewmil qiyametî we huwe el qetlu bi bedrin yek ne we yan jî el qehtu seb'a sinîne yan jî ezabul qebr we fî mushefî Ebdillahî. Ema ev ya tişt dibêjî ku Seyda pirê xelqê yanî heta qismkî ji mela re jî dahî mela jî di ezabê qebrê qebûl nake. Ê malum ev îş yek jê yek ku tefsîrê ku mo bêje dûne zalîke yanê beriya axretê jî ne we ezabekî dî heye zahirê wê ezabul qebr e esas. Ezabul qebr yanî di vir de îsbata ezabê qebrê heye Îsbata ezabê qebrê heye gelekî şert wan ve heye. ji van ji van mutercimê tirka jî qebûl nakin ezabê qebrê bê ezabê qebrê tê çi bike. Ez texmîn dikim li ba mu'tezîliya çawa ye? Ba mu'tezîliya ama. Wa mu'tezîliya got ku we heye. Ev got ezabul qebrê. Ev mu'tezîliyê mezin a pê ji mexşeriyê. Eger eger mu'tezîlî bê rebena. Belê me got çi li hukmi rabbike wesbir li hukmi rabbike bi çi jî sebir bike bi îmhalihim yanî ev maneke yanî bê ku sebir bike. Serê xwe neyêşîne, dev ji wa berde, mihal muhletê bide wa. Wa ma yelhaquke fîhî, eger îca murad pê şer û têkoşîn û herb bê, murad mana wî çixî dibê çi? Ma yelhaquke fîhî minel meşeqetî wel kulfetî, yanî tê bara bikevê herbê, tu jî sebir bike li ser wê meşeqet û kulfeta ku werê ji te re, lê netirse jî, lê netirse, Yanî lewre fe inneke bi a'yunina darûmesele malûm, darûmeseleke, meselûn yanî ev inneke bi a'yunina. Yanî meselûn yanî îstîara temsîlîye ye. Yanî haşa çav û ava nînin. Yanî çawa yekî ku mesela muwekkelê bi yekî be wî guzetlemîş bike û daîma di bin çavê wî de be wiha tabî îstîara temsîlîye demek mana. Dibê çi? Dibê îstîaratun temsîliyetun şebbehet Halete kîlaihi ve hifzihi Resûlullahi sallallahu aleyhi ve sellem bi haleti men yuraqib şeye bi eynihi ve yehfazuhu. Wek Seyda gotî. Ey bi heyth çawa murad pê çi ye? Murad pê ew temsîl çi ye? Ew e bi heysu nerake wek lew. Yanî tu daîma li bir bin nêrîna me yî, bin çavdêriya me de yî. Em em ê te muhafaze bikin. Ve cumi'el eynu me got li'enne damîre yanî mudaf ileyhî bi lefzî damîril cemaetî yanî gotiye e'yunîna yanî tê Seydayê Tîbî dibê tu çi dibê yanî ra'el munasebete be'nel cem'eynî eyn e'nil eyne ve damîrel cemaetî ku mudaf ileyhî ye. Ve hîne efreded damîre e'nî efredel eyne fî qewlihî ve litusna'a ala eynî Çima? Lewre mudafuleyhî mufred e. Belê. Fe inneke be'yunina me got Ela tera, ev dibêje Ela tera ila qewlihi teala ve litusna'a ala eynî ve quri'e bi e'yunna bil idgamî maneyeke wî çaxî ew qîraeteke dagma nûna bi her duha de bi hev û du hatiye kirin. Hîne teqûmû. Mêzêne mana am kir ha. Got hîne teqûmû yanî min eyê mekanin qumte. Ev xweş e ha. Mana xweş ev e yanî hîne teqûmû yanî bila ji mo ji xwe re bixê adet. Çaxê ku mo ji meclisekî rabê ne we mo ji odekî rabê herê derve, mo ji cîkî rabê, mo ji xeberdanekî rabê mo vê bikê baş e ne. Ya ey min eyê mekanin qumte tesbîha Xuda bike. We qîle min menamike ya jî dibê wila ji xewê îze teqûmû minel newm yanî ew jî maneke. Ve îdbaren nucûm yanî îza edberetin nucûmû yanî herin hûnda bibin min axiril leylî ve quri'e ve etba ve edbaren nucûmî bil fethî yanî îdbar û edbar malûm îdbar bê mesder e û edbar bê ji xwe cem'a cem'a yanî mane yek e bi mane ya na eger ku edbar bê yanî edbaren nucûmî Edbar cema berê dibir yanî paş. Tariya îza xerebet. Ema dîsa mane yek e. Belê. Belê. Edbar nucûm yanî xefbûna stêra ne wa xef xefbûna wa. Êca edbar Edbara wan yanî ku pişta xwe dane mer çûn. Eynê ha. Yanî pişta xwe. Û edbara nucûmî yanî tu pişa piştî wan de piştî ku. Eynê mane yek e. Eqab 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 belê. Eqab eqib yanî ha. Eqib eqib en-nucûm. Ba'de en-nucûm. Yani mane çi ba'de en-nucûm? Yani ba'de ğurûb en-nucûm. Wel muradu el-emru. Wel muradu el-emru, el-emru bi qewlî ev. Subhanallahi ve bihamdî fi hada ewqat. Yani di van ewqatê ha de ne we? Yani wexta ku teqûmû û fil leyl û ba'de idbar en-nucûm. Ev van ewqatê de bêje çi? Bibêje Subhanallahi ve bihamdî. وقيل وقيل المراد بالتسبيح الصلاة يعني يعني المراد بالتسبيح الصلاة نعم إذا قام من نومه حين تقوم. أبلي ومن الليل إجا إجا مراد الجورا بيجي مراد بالليل كيجا نميجا صلاة العشاءين ميجا مرغبو عشايا وأدبار النجوم جي وجاغين مراد به صلاة الفجرية بلي ئینسانێ ku tûr bixwînê muheqeq fayda wê pir e, baş e lê min ev hedîs nedîtiye ku sehîh e, ku sehîh be jî ti zerara wê nîne. Xwedina tûrê baş e yanî tûr baş e. Hamiden lillahi teala ve musalliyan ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.